Бер дакхорах лаьцна болу пайданаш хьахор бу вай. Лоьран Ӏилман дайша уьш вайна билгал ма-дарра. ХӀун пайда бу бер дакхийча нанна, оцу беранна? Ткъа Дала Къуръан чу аяташкахь хьахийна бер дакхорах лаьцна. Шен бер кхоччуш кхио луучо, Ӏалашдан луучо шен бер дакхош кхиадойла шина шарахь. Дала Къуръан чохь боху: наноша шайн бераш дакхадойла уьш дакхо луучарна кхоччуш шина шарахь. Дала кхечу аятехь боху: оха вахью дира Муса-нене и вакхаве аьлла. Иштта Дала кхечу аятехь боху: бер кийрахь леладарна, бер дакхорна ерриге хан хьалаьцча, 30 бутт хуьлу. Ткъа ненах схьайолуш йолу шура цу беран кийрана кийрахь вовшахкхетта желудкина дӀаса атта хуьлуш ю. Иштта ненах хьайолуш йолу шура цу беран мел оьшуш долу витамин ша дерриг цу ненан шурехь хуьлуш ду. Дакхош долу бер хьекъална ира, говза, тӀах аьлла хир ду. Иштта, дакхош долу бер и доккха хилча, сахар цамгар йолуш хир дац и, цунна дуьхьало хир ю цунна. Иштта, и бер динчул тӀаьхьа цхьа совнах вес йолуш дестна хир дац, я багара цергаш охьаегаш яхкелла хир яц цунна. Динчул тӀаьхьа тӀах аьлла, хьекъал долуш хир ду бер дакхош мел ду. Иштта, оцу беран могушаллин дарба ду бер дакхорехь, цамгарш лехьош хир дац бер дакхош мел ду. Иштта, ненах схьайолуш йолу шура цу беран хьашт йолчу кепара АллахӀо йовха йолуьйтуш ю, йохъяре хьашт ца хуьлу ненера хьайолуш йолу шура бер дакхочу хенахь. Иштта, цу нанна могушаллина пайда бу бер дакхорехь. Иштта, цу ненера сов